Mo'nn prepar enn lafidavit, zot tou pou trouve, enn lafidavit boukou paz. Dan sa lafidavit la, tout lapopilasion morisienn pou gagn lokazion lir ki kalite manipilasion finn ena dan le rapor Komision Danket Britam. Bann manipilasion, bann foste, bann fabrikasion, bann fabilasion. Zot pou gagn lokazion lir kouma inn fos linformasion an fonksion bann email. Zot pou gagn lokazion lir kouma inn fos linformasion an se ki konsern bann informasion dan Hansard, dan parlman, manipile. E zot pou asize, zot pou get tou seki zot pe trouve ladan, kouma dan sa rapor Komision Danket la, zot pou al poz zot lakestion si se pa le pli gran skandal ki finn ena an term enn rapor enn komision danket ki inn vinn avek bann foste, fabilasion, distort evidence ki prouve dan dokiman ki mo pe al loze devan Lakour Siprem sou serman, e tout lapopilasion morisienn pou gagn lokazion lir. Alor, se larezon ki fer mo pou bizin al inpe boner. Kes Kistnen, kouma Rama fek dir, boukou kamarad inn travay, boukou lanwit nou'nn pase, pou ki kapav vinn explik dimoun ki kalite mafia pe opere dan sa pei la. Mo'nn dir li, mo pe redir li, ena enn mafia a kat nivo. Kote ena bann politisien involve, ena bann biznesmenn ek bann kontra de santenn de milion de roupi involve, ena bann azan politik e osi bann asasin ki touy Kistnen. Zordi mo poz lakestion, apre tou sa travay ki nou'nn fer la, mo espere ki lapopilasion morisienn konpran trwa ou kat zafer bien kler. Premierman, kisannla ena lintere dan lamor Kistnen? Kifer Kistnen inn mor? Kisannla inn fer touy Kistnen? Kisannla pe kasiet tou zordi? Kisannla ki pa le ki laverite vinn divan ou? Apre enn an, tou seki nou'nn trouve dan lanket zidisier ek tou bann prev ki'nn amene, mo espere ki zordi li kler dan latet de sak Morisien kisannla profit de lamor de Soopramanien Kistnen e kisannla napa le ki lanket fer, laverite eklate lor sa mafia a kat nivo ki inplike dan lamor de Kistnen. Lapopilasion morisienn deza konn larepons. Zordi, mo pou dimann zot enn lot kestion. Kan zot pe trouve ki enn Premie Minis vinn devan lapopilasion e li dir zame li'nn fer lanket lor Yogida Sawmynaden, e li vinn dir ou li'nn fer enn rasanbleman de bann informasion. Mo ena enn kestion pou poze. Sa bann informasion li'nn rasanble la, li ti donn sa lapolis? Si li'nn donn sa lapolis, be savedir li'nn avoy lapolis dan enn direksion ki li, li le. De lot kote, si ena bann informasion ki li'nn rasanble ki montre kisannla ki'nn touy Kistnen, e li pa'nn donn sa lapolis, be li'nn pervert the course of justice. Li'nn manipil tou depi koumansman. E zordi, apre konbien mwa, li vini, li vinn dir ou, non, zame li ti dir ki li'nn fer lanket lor Yogida Sawmynaden. Tou dimoun dan Moris kone fos, li pe koz manti. Lot zour, devan lakour Moka, Misie Sivo Marian inn dir devan tou zournalis ki li, li ti prezan dan sa rezional la, dan nimero 8, kan Pravind Jugnauth ti dir sa, e li ti dir ki li inosan. Yogida inosan. Ou ena enn Premie Minis manter, koz manti. Lapopilasion morisienn azordi, bravo, ou ena enn Premie Minis manter. Pa zis lor zafer lanket Yogida Sawmynaden, lor zafer Angus Road osi parey. Li'nn vinn dir ou koumsa ki kan arpanter ti vini, ti vinn get li kom vwazin. Selman papie li'nn signe 2004 kom akerer. Pa enn terin, trwa terin. Ena dimoun lor rezo sosio pe dir, mo krwar, lak maryaz osi, vwazin signe aster. Inn koz manti lor zafer Angus Road, inn koz manti lor zafer Kistnen ek lanket Yogida Sawmynaden. De prev flagran de enn Premie Minis ki koz manti ar lapopilasion morisienn. Plis kan ou get video la, ou trouve rat bann mo, gaga, tou, hein. Mo'nn fer video, mo'nn explike, tou dimoun inn trouve. Kouma lapopilasion morisienn pe kontigne toler enn Premie Minis ki koz manti ar li, sa se a lapopilasion de poz sa kestion la, a sak Morisien bizin demann limem. Me mwa, mo ena pou dir ou enn sinp zafer. Seki mo pe trouve pou arive dan sa pei la, seki deza pe arive dan sa pei la, seki ou ena de klan, de larme ki pou dibout divan so kamarad, e sa zour la pe vini. Premie larme, se larme tiatwa. Tou roder bout, tou zwiser, tou dimoun ki motive par lavidite, ki motive par tou bann move kalite de limin, ki zordi pe fini nou pei, kot tou nou bann institision inn termine, inn fini. Ke se swa parlman, l'ICAC, lapolis, kot ou gete, MRA, Labank de Moris, partou tou kraze. Parski ena enn lekip tiatwa ki pe benefisie lor ou latet. De lot kote, ou ena enn larme de patriot. Bann dimoun ki ena anvi lager pou sa pei la. Bann dimoun ki kontan zot zanfan, bann dimoun ki kontan zot fami, bann dimoun ki ena anvi viv dan ladrwatir, bann dimoun ki'nn trouve ki'nn ariv ler pou ki zot kapav dibout pou fer seki Bondie inn avoy zot vinn fer lor sa later la. Setadir viv dapre enn propte, enn dignite, enn loner, viv dapre enn sertenn kod de kondwit. E samem zot montre zot zanfan. Parski enn zour sak dimoun pou ale. A sak fwa mo'nn koz lor listwar di Mahabharata, kot mo'nn vinn explike ki ariv dernie ler ou gagn seki apel enn desizion pou pran. Sa desizion la, se kot ou sitie ou. Samem toultan mo'nn fer referans a dharma. Dharma ve dir ou devwar, ou duty, seki ou vinn fer lor later isi. Ou pou bizin sitie ou dan enn ant sa de larme ki pou dibout vizavi so kamarad la. Sa zour la pe vini la. Sak Morisien pou et apele a pran sa desizion la. Kot li pou sitie li? Se la kot tou Morisien interpele an term zot prop moralite, an term seki zot anvi zot zanfan devenir dime, dan ki kalite pei zot anvi viv, ki kalite sosiete zot oule ena dan sa pei la. Eski kontigne ena sistem kot kapav touy dimoun, brile dan karo kann koumsa, e pa kone ziska zordi kisannla ki touye, ki fer, parski ena enn sistem proteksion? Kisannla pe benefisie sa sistem proteksion la zordi? De lot kote, tou institision fini bafwe. Lot kote, vinn persekit tou dimoun ki pe travay pou amenn enn sertenn laverite devan lepep. Persekite. Pou mwa, MRA, lapolis, l'ICAC, reprimann mwa dan mo profesion, tou kalite zafer. Mwa, mo fami, tou. Me la, lapopilasion pou bizin pran sa desizion la. Rama inn mansionn enn dat taler la, le 16 oktob. Le 16 oktob, bliye institision, bliye tou aster. Sak Morisien pou li. Le tribinal di pep pou rann enn zizman. Le 16 oktob, sa lane la, enn an apre ladisparision de Misie Kistnen, le tribinal di pep pou bizin rann so zizman lor lafer Kistnen. Le tribinal di pep pou bizin rann so zizman lor lafer Angus Road. E se sak Morisien ki interpele an son nam e konsians. E pa krwar ki ena enn trwaziem kategori. Swa ou ek tiatwa, swa ou enn patriot pou sanz ou pei. Pa krwar ou pou res lakaz. Si ou res lakaz, savedir ou ek tiatwa. Parski ou soutir tiatwa, zwiser, ki pe fini nou tou. Tou seki ena dan sa pei la pe fini. Lafer Kistnen, se sa mo mesaz zordi. E lafer Angus Road pou amenn lafin politik de Pravind Kumar Jugnauth e de lanpir lakwizinn ki li'nn kree. Mo redir, lafer Kistnen e lafer Angus Road pou amenn lafin politik de Pravind Jugnauth e de so lanpir lakwizinn e de diatwa ki li'nn kree. Parski se bann Morisien patriot ki kontan zot pei, kot zot ete dan le kat kwin de lil. Ki kominote, ki kas, ki ninport ki seki zot ete. Zot ne lor later mama Moris. Zot ena enn devwar anver zot patri. Zot enn solda de la Repiblik morisienn. E zot et apele pou pran sa pozision la, pou bizin dibout le 16 oktob ant sa de larme ki ena la. Lerla nou pou kone kot nou pei pou ale. Alor, mo terminn lor la. Mo remersie zot tou pou zot prezans. Semenn prosenn, zot pou koumans trouv ankor laverite ki pou sorti divan zot. E prepar zot pou le 16 oktob. Personn pa kapav anpes seki Bondie deside pou arive. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Kan lepep deside, se Bondie ki pe deside. E toultan sa mo la inn servi pou enn eleksion. Sett fwa la, non. Sett fwa la, li pou servi parski le tribinal di pep pou sieze e pou transe. Mersi boukou.